Halo, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa, dan di sebelah saya ada Mak Ele di Mulifa Channel. Halo, kamu. Oke, kini ko kito akan bacarita tentang pariwisata nan ado di Sumatera Barat, ya kan? Karena di Sumatera Barat sekarang ini, Mak, kini ko, Mak, itu banyak sekali kasus-kasus, Mak. Kasus-kasus. Jadi, ndak lamak kalau awak carito soal kasus-kasus, ya kan? Boleh dicarito, boleh, ya, mancaliak sorang lah, ya kan? Iya. Kayak patang tu ado kisah laki manyuruah kawan untuk mantak bini dek truk. Ado tu, Mak. Ado? Ado. Pakai oto? Ndak, Mak, pakai gerobak. Oh, pakai gerobak. Iyo, dek oto, dek oto maningga. Ado tu ado nan polisi, ya kan, oknum-oknum polisi yang manembak pajudi, ya kan, banyak lah kisah. Lah dikubur ndak lah? Alun tahu, Mak, tadi kejadiannya baru pulang. Oh, cako lo. Baru. Jadi kini kito akan bacarito sajo tentang danau, sanak. Kito akan batanyo dulu ka Mak Ele sabalunnyo kan. Mak Ele. Mak Ele adalah mamak yang bermuncung lele. Ni, Mak, Mak tahu danau? Lai. Danau tahu, Mak, danau? Lai. Danau yang pulau-pulau siko tu, Mak. Tu panau. Oh. Danau yang ado aia tu kan? Ah, yo tu. Luruih. Danau a se nan Mak tahu nan ado di Sumatera Barat? Sadonyo danau awak tahu. Danau Maninjau. Maninjau, ciek. Danau Singkarak. Ciek, duo. Danau Ateh. Danau Bawah. Tu danau a ciek lai tu. Nyo limo danau antah. Danau Talang. Ado lo Danau Tuo. Ado Danau Tingga. Nyo tujuah danau ndak salah, Wak. Ah, Danau Lauik Tingga. Ado ciek lai danau baru, Mak. Jadi dulu ko bekas tambang. Latak di Sawahlunto. Danau baru. Baru. Baru cako ka baru? Baru tabuek danau ko baru. Bilo cako ka? Sabalun awak mambuek berita ko lah kiro-kiro. Di Sawahlunto. Sawahlunto. Jadi dulunyo bekas tambang batu baro kayak tu, Mak, galian tambang tu. Jadi barisi lah aia ka dalam tu. Terbentuklah danau. Danau ko rancak, Mak, Danau Biru namonyo. Berarti biru aia tu, bukan, nak? Nan aia oren. Kalau Danau Biru, tentu iyo biru aia, Mak. Jadi, iko ko nan paralu dibenahi dek pemerintah ko, dibantuk lo pariwisata nan baru, Bang. Ha. Jadi, danau tu bisa dibuek ka pariwisata, nak? Jadi, danau ko trendingnyo, Mak, dek anak-anak Instagram. Instagram bafoto-foto di sinan, ya kan. Di sosial media, banyak urang lalu datang ka situ. Datang ka situ. Nah, nyo talatak itu, Mak, di daerah Parambahan, Kacamatan Talawi. Di daerah Parambahan, Kecamatan Talawi. Iya. Di Sawahlunto. Yoi, Sawahlunto. Nah, langsung diburu pariwisata lokal tu, Mak. Jadi, kebetulan dalam keadaan pandemi model ko kan, urang mancari pariwisata jauh-jauh kayak gitu kan. Ah, jadi itu. Ya. Jadi, kalau dapek pemerintah daerah tu dijadikan pariwisata. Istilahnyo, nyo batambah pariwisata danau a ciek lah kan tu. Danau Biru ko kini jadi primadona baru di Sawahlunto. Kan Sawahlunto dulu terkenal sebagai kota tambang. Kota tambang batu baro. Ya, tambang batu baro, batu baro. Ya. Ado banyak bekas galian. Oi, di Sawahlunto tu ado apo ndak salah tu bangun-bangunan bekas Belanda. Iyo. Iyo. Woi, awet-awet dah apo kini tu. Zaman Belando tu lah ado, Mak, tu. Alah. Manga Mak waktu tu di situ? Ndak salah awak ka tu maambiak kopi. Untuk? Untuk awak minum. Iyo, awak ketek mah, bisa awak parang. Batu baro ko kan lah ndak ado urang manambang di situ lai kan, tambang manggali batu baro ko lai. Dari zaman Belando tu lah abih ya kan. Nah, lah, mungkin lah, pokoknyo lah mati lah tambang batu baro ko. Jadi, terbentuk lo pariwisata baru nan bisa lo jadi aset untuk Sawahlunto. Jadi, patah tumbuh hilang baganti. Nah, tu lah. Esa hilang, dua terbilang. Ha. Iyo. Alah. Jadi, akses ka danau ko emang alun sapanuahnyo bisa dipelok lai. Belum bisa diperbaiki, bahaso Indonesia kan. Jadi, layaknyo bekas tambang weh. Jadi, masih banyak jalan-jalan bebatu. Batu tu cukuik barek untuk dipacah. Jadi, akses pai ka sinan tu bisa dek motor. Banyak batu-batu nan kalau pai manampuah situ banyak batu-batu. Jadi untuk anak-anak mudo nan ingin pai jalan ka situ, hati-hati. Yo, pandapek ambo kalau ka pai ka sinan, jan lupo bawa kandaraan. Motor, Mak, bawa motor. Kalau bawa motor, bawa oto ndak bisa doh, motor. Yo, kok kandaraan a nan bisa kecek awak tu. Ha, jadi kan banyak batu-batu tu. Kalau bisa, lagi bawa motor tu langsung lo cari batu tu, combong kah, atau solar, ya kan, bisa lo dicari tu. Bisa lo dijua. Iyo. Yo, kok dapeknyo mambawa motornyo tu, ado kendaraannyo pai ka sinan. Jalan kaki bisa, Mak? Yo, ma nan dakek sinan nyo, ma nan jauah aja, Roy. Jalan kaki jo bisa jo. Tu panjang. Nabi sih dari Makkah ka Madinah jalan kaki. Alah, iyo. Nah. Oh. Mak lah manjo lo kini, awak pai ka ladang 3 jam, 4 jam jalan kaki, Pak. Ha. Jadi, kalau pai ka kin tu, Mak, awak harus melewati Taman Satwa Kandi namo. Taman Satwa Kandi di Sawahlunto, nah, tu, dia di Sawahlunto tu. Alah 6 kilometer dari Taman Satwa Kandi tu baru sampai awak di Danau Biru. Di Danau Biru yang baru ko. Ya. Jadi danau ko tu bantuak baru, mungkin baru ditemukan. Yo, danau ko lah ado aia, Lun. Danau Biru, berarti ado aia warna biru, Mak. Ndak, kok namo sajo Danau Biru, aia ndak ado lah kan. Kalau ndak ado aia tu ndak Danau Biru namo, Mak, Lubang Biru. Oh, Lubang Biru. Lubang Biru. Ko jangguik asli ko, Mak. Jadi selain akses transportasi, ya, tabateh fasilitas, ya. Fasilitas pendukung, takah toilet, takah tampek santai, itu alun ado dibuek di pemerintah lokal, ya. Ya, kalau dapek dibuek tu, tu. Ya, jadi kawasan nan rusak sabananyo, Mak, menjadi suatu keunikan yang baru, ya kan. Nah, itu supayo bisa dibangun dengan sarancak mungkin, bisa menjadi destinasi wisata untuk nasional, ndak, ya kan? Gitu. Kalau bisa internasional. Kalau internasional, bisa juo kalau nan tahu, ya kan, bisa dibuek kayak guide-guide, tour guide dari Bali malancong ka situ. Masalah, nan indak bisa kini kan urang bafoto, urang di siko bafoto, bafoto jo HP, itulah urang sebaran ja. Ya, urang-urang bafoto rancak pai juo ka kin lah emang. Kalau bisa ka bafoto ka Danau Biru tu harus ka kin nyo. Harus ka Danau Biru tu. Harus ka danau tu. Kalau indak ka pai bafoto, harus pai nyo ka situ. Kok bisa Danau Biru lakang awak kini mah, Pak? Nah. Kok lakang awak Danau Biru mah? Ko? Ya. Ko caro? Ha, nak Danau Biru. Oh, lah, iyo. Ha, kalek lah. Kalau kini ko jan ragu, Mak. Kalau ingin bafoto, ndak paralu pai ka Danau Biru tu kini ka. Cukuik pakai sakali cantik. Sakian canggihnyo apo urang kini, sakian canggih teknologi kini. Iyo, iyo, iyo. Jadi, baa rancak, Mak, pariwisata-pariwisata nan ado di Sumatera Barat tu ndak, untuk pemerintah, Mak, sabagai urang nan disakan di Sumatera Barat, eh. Patang tu kan, kalau ndak salah, Pak Mahyeldi, gubernur awak tu kan manang gara-gara Mak, nak. Iyo. Gara-gara Mak ndak mamilih, mako manang, ya kan? Iyo. Ha, iyo tu. Di awak ado ndak mamilih, kok manang. Ha. Pesan-pesan Mak untuk pariwisata-pariwisata nan baru ko, atau kito selalu manggali taruih ko, atau Minang tu harus dijadian pariwisata sajo? Kalau pandapek awak, Minang tu kok dapek banyaklah pariwisata. Kalau bisa pariwisatanyo tu yang indah-indah, jan yang buruk-buruk, malu awak jo urang. Kalau nan buruk-buruk tu tong sampah, tong sampah, kuburan, banda-banda tu. Kalau namonyo pariwisata, tentu nan indah, Mak. Condong salero ka nan lamak, condong mato ka nan rancak. Tu ah, iyo tu nan awak baco, kok dapek pariwisata tu yang indah-indah, jan yang buruk-buruk. Pertahankan tu. Contohnyo nan buruk-buruk tu model? Yo, ndak ado keindahan di sinan. Contoh, ado ndak? Yo, pokoknyo asli ndak ado keindahan, berarti tu buruk. Di ma contoh, eh? Di tong sampah kah? Jadi, kalau pariwisata se sado e beko, anak-anak mudo tu beko nyo lai ndak ka pariwisata se sado e, karajo e kurang lah. Atau nyo karajo tampek wisata. Yo, dibuek lah aturan. Ha. Kalau nak kadang-kadang aturan tu kan untuk dilanggar lo, Pak, tu, Pak. Diusahoan aturan ko jan dilanggar. Kalau ado peraturan kan untuk dilanggar? Ndak. Ndak lah. Kalau ndak ingin dilanggar, ndak usah ado peraturan, kan gitu? Ndak. Oh, berarti ndak buek peraturan lah. Kalau ndak dibuek peraturan, berarti ndak ado nan dilanggar. Mukasuik awak dibuek aturan nan mudo-mudo, istilahnyo samo jo takana ado maso-maso dulu-dulu, eh. Zaman Belando. Maso-maso dulu, iyo, maso-maso dulu manonton orgen. Ah, ko dapek nan padusi bala kawaria. Ah, nan jantan bala kawaria. Jadi di pariwisata tu biak lah model tu. Nan padusi bala kawaria. Ah, nan jantan bala kawaria. Jadi pacampua tu. Itu tampek pariwisata atau surau tu, Mak? Yo, dibuek pariwisata model tu. Jadi Danau Singkarak tu bagian ka Kacang kamari tu ka laki sado, yo? Yo. Ah, bagian ka Malalo atau padusi sado, yo? Yo. Paninggahan padusi sado. Manga Mak tingga? Ndak, kalau ado kan ado batehnyo tu, nak, batehnyo. Ah, jadi kalau ado pai ka kin tu untuk batamu, ah, ko urang padusi bala kawaria duduak, ah, nan jantan bala kawaria. Berarti syariah. Wisata syariah. Syariah namo mah wisata syariah lah, yo. Nah, yang sesuai dengan tuntutan Islam tu. Yo, kalau bisa tu. Yo, terlalu terkekang bana lo. Beko tahu urang tahu laki bini dah, kai? Ah, kalau nak laki bini boleh. Oh. Boleh. Payah, payah, payah manyariang, Mak. Payah manyariang. Yo, kalau indak, kumpul sajolah sadonyo, ka dipaniang lah. Kumpul sajo. Yo. Berarti ndak ado usaha, ado peraturan? Usaha dah ndak ado peraturan lah. Oke, terima kasih. Seperti biasanya, Majulah Minangkabau bersama saya, Dapan Mulifa, dan di sebelah saya ada Maile di Mulifa Channel. Halo, kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.